Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 8 akan mendemonstrasikan hasil DST kami yang berjudul Smart Copy berbasis IoT. Pada alat ini terdapat dua mode, yaitu mode otomatis dan mode manual. Pada mode otomatis, kami menggunakan aplikasi Blink sebagai sistem IoT-nya. Pada mode manual, kami menggunakan push button. Nah, langsung saja kita akan mencoba untuk varian rasa kopi susu. Pertama, kita akan memilih kopi susu pada menu yang ada di aplikasi Blink. Pompa 1 akan mengalirkan kopi selama 7 detik. Kemudian pompa 2 akan mengalirkan susu selama 4 detik. Nah, pada sensor monitor, kita dapat melihat suhu dari coil pemanas yang dideteksi oleh sensor DS18B20. Baik, selanjutnya yaitu mode manual. Pada mode manual ini kami akan mencoba menyajikan kopi dengan varian rasa kopi gula aren, di mana tombol push button 1 digunakan untuk mengalirkan air kopi, tombol push button 2 digunakan untuk mengalirkan air susu, dan tombol push button 3 digunakan untuk mengalirkan gula aren. Pada mode manual ini nantinya user mampu menakar kopi dengan takarannya sendiri. Untuk pertama kali, kami akan menekan tombol 1 untuk mengalirkan kopi terlebih dahulu. Kemudian, selanjutnya kami akan menekan tombol 3 untuk mengalirkan air gula aren kepada wadah gelas. Sekian video demonstrasi alat kami. Kami ucapkan terima kasih.